Bahkan dân kaulâ pernah ngèdhing artis ka'dinto, bâdâ artis. Ta' osa nyebbhuttaghi nyamana, tako' aghâibâ. Bâdâ sèttong artis sampè' maso' koran ka'dinto. È dâlem arabât bhâdhânna, dâri urusan obu' sampè' urusan koko, sampè' ka urusan soko, ka'dinto bân bulân 25 juta. Mandhâ'na apanantan ola' neng è bâbâ sè ngambâ'. Ghi napa èngghi? Ibu Kepala Dhisa Padike, sareng sadhâjâ jajaranèpon sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Jam'iyatul Hadrah sareng sadhâjâ rombongan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Jam'iyah Nahdlatul Ulama Ranting Padike sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ hadirin hadirat, mustami'in mustami'at sè rabu sa'at samangkèn sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sami-samiyâ èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Neng è malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èkarsanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala rabu è tempat ka'dinto, areng-sareng nampa'aghi rassa bhungana atè atas lahirèpon Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân panyo'on tor pangarep, samoghâ rassa bhunga kasebbhut dhâddhiyâghiyâ tandhâ paghi' bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tamaso' ommat sè èkabhunga sareng Kanjeng Ghustè, kaangghuy ngaollè syafa'at è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat sareng salam moghâ teptebbhâ kaatora dâ' ka ajunan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng pengumuman secara resmi sè diketahui kalabân sadhâjâ ommat Islam sadhunnya, sopajâ sadhâjâ padâ onèng jhâ' katettapan ka'dinto ta' bisa diganggu gugat, walaupun sareng presiden sekalipun. Ponapa ketetapan yang ditentukan Allah? Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Paghi' dhâbuna Allah, orèng-orèng sè takwa dâ' ka Allah, orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah, bhâkal èèrèng sareng para malaèkat, ilal jannati, nojjhu dâ' ka sowarghâ, zumara, dâlem kabâdâ'ân rombongan. Dhâddhi, para ajunan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ paghi' bilâ ampon dâpa' dâ' ka bâktona. Ompama bhâdhân kaulâ bân Allah ètakdir maso' sowarghâ, maka bhâdhân kaulâ ta' bisa bhunten maso' sowarghâ dâlem kabâdâ'ân bi'-kadhibi', ta' bisa. Maso'a ka sowarghâ dâlem kabâdâ'ân bâng-sèbâng ta' bisa, karna katantowan dâri Allah, zumara, kodhu rombongan. Mangkana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè'-sampè' ayat ka'dinto bân Allah èdhâddhiyâghi nyamana sorat, èngghi ka'dinto sorat Az-Zumar, artèna rombongan. Para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Mangkèn partanya'anna, bâ' bisa'a manabi bâdân kaulâ lagghu' langsung nyalonong maso' ka rombongan sè ka sowarghâ? Ta' bisa. Mèlèna rombongan paghi' sè kaangghuy maso' ka sowarghâ, kennengnganna bânnè paghi'. Jhâ' sakènga paghi' ka'dinto noro' kencengnga abâ' nyarè rombongan sè maso'a ka sowarghâ, tantona bâdân kaulâ langsung mèlè rombongan sè palèng bâdâ è adâ' kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sè bisa nantowaghi bâdân kaulâ maso' dâ' ka rombongan sè ka'dimma'an, nyarèna èngghi ka'dinto bâktona bâdân kaulâ ghi' salagghi'na èparèngè nyabâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è dhunnya ka'dinto. Dhâddhi paghi' ka'dinto bâdâ rombongan ahli ibadah, bâdâ rombongan ahli Al-Qur'an, bâdâ rombongan ahli powasa, bâdâ rombongan ahli sodaqoh, bân rombongan-rombongan sè laèn. Sadhâjâna insyaallah maso' sowarghâ. Coma dâri sadhâjâna bânnya'na rombongan sè bâdâ, ka'dinto maso'na ka sowarghâ bâdâ sè ghâmpang, bâdâ sè mala. Kèra-kèra mon èpatabâri terro ka sè ghâmpang napa sè malarat? Terro sè ceppet napa sè lambat? Bâdâ rombongan sè ghâmpang, bâdâ rombongan sè bân Allah èpaceppet alebbidhân dâri rombongan-rombongan sè laèn. Rombongan ponapa ka'dinto? Èngghi ka'dinto rombongan pangajiyân. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Misalkan bâdâ sè atanya, "Ca'èpon pasèra?" Kanjeng Nabi adhâbu. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah." Sapa-sapa è bâkto è dhunnya lebur tor senneng hadir dâ' ka majlis pangajiyân, sahhalallahu lahu bihi, orèng ka'dinto sè bân Allah bhâkal èpaghâmpang, thariqan ilal jannah, lorongnga nojjhu dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Dhâddhi, orèng mon salaghi'na atèna èparèngè lebur tor senneng entar ka pangajiyân, berarti ka'dinto ngaollè hidayah dâri Allah kaangghuy èpaso'aghi daftarra orèng-orèng sè bhâkal èpaghâmpang maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Partanya'anna, ma' bisa èpaghâmpang? Èngghi. Karna rombongan pangajiyân, rombongan èlmo ka'dinto cangkè'anna para alim ulama. Karna yang bertanggung jawab dâ' ka urusan èlmo anèka para ulama. Mon ètanya'aghi polè, ulama ka'dinto pasèra? Al ulama'u waratsatul anbiya. Dhâddhi, ulama nèka cangkè'anna para nabbhi. Dhâddhi, artèna salaghi'na orèng maso' dâ' ka rombongan pangajiyân, berarti abâ'na maso'aghi ka rombongan sè acangkè' dâ' ka ulama, bilâ acangkè' dâ' ka ulama, berarti cangkè'anna dâ' ka para nabbhi, bilâ para nabbhi dhâddhi komandan neng è adâ', maka ka'dintolah sè bisa maghâmpang bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkana orèng hadir ka pangajiyân ka'dinto nyo'on sapora, bânnè sakèng karna semma'na bengko. Bânnya' orèng semma'na bengko, bânnya' orèng ka'dinto bengkona semma' ka pangajiyân, tapè bân Allah ghi' ta' èparèngè bisa hadir ka pangajiyân. Bâdâ napa tadâ'? Artèna hadirra ka pangajiyân bânnè kèng karna semma'na bengko. Orèng bisa hadir ka pangajiyân bânnè kèng karna ngèdhing bâdâ pangomoman jâ' pangajiyân. Mon urusan ngèdhing ka pangomoman, bânnya' orèng sè ngèdhing ka pangomoman pangajiân, tapè bân Allah ghi' ta' èkasokanè hadir pangajiân. Èngghi napa èngghi? Hadir ka pangajiân ka'dinto nyo'on sapora, bânnè kèng karna urusan andi' soko, nyo'on sapora. Karna bânnya' orèng andi' soko, tapè bân Allah ghi' ta' ètakdir kaangghuy bisa hadir ka pangajiân. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi artèna urusan pangajiân bânnè urusan semma'na bengko, bânnè urusan mèreng ka pangomoman, bânnè urusan andi' soko, tapè ka'dinto urusan hidayah sè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng-orèng sè èpaghuli atèna entar ka pangajiân, ka'dintolah rombongan sè paghi' bhâkal èpaghâmpang nojjhu dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Namong para ajunan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Karna orèng entar ka pangajiân ka'dinto ta' patè paddhâng hasèlla. Ta' langsung nyata ollè dhunnya, saèngghâ orèng entar ka pangajiân ka'dinto berrâ'. Anapa polana? Karna hasèl dhâri pangajiân ka'dinto ta' bisa èokor kalabân urusan dhunnya. Terros bilâ hasèl pangajiân ka'dinto bisa èkaollè? Ulama adhâbu, palèng sakonè' orèng sè lebur entar ka pangajiân, jâ-ngajâ mon bâdâ pangajiân entar ka pangajiân, maka dhâbuna ulama palèng sakonè' hasèlla ka'dinto bisa èkarassa bilâ ampon nyabâ dâpa' ka gherrungan. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Idza balagatil hulqum wa antum hina idzin tanzurun." "Idza balagatil hulqum," ènalèkana erroh, ènalèkana nyabâ dâpa' dâ' ka gherrungan. "Wa antum hina idzin tanzurun," è bâkto jârèya bâ'na bâdâ bhârâng sè èabâs. È bâkto jârèya bâ'na bâdâ bhârâng sè ètengalè. Partanya'anna, napa kèra-kèra sè ètengalè? Èngghi ka'dinto sè èpapaddhâng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng-sennengnganna è bâktona odi' neng è dhunnya. Manabi lakar ongghu senneng entar ka pangajiân, manabi lakar ongghu senneng merayakan Maulid Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tempaddhâ sè bâdâ neng è sowarghâ ka'dinto èpapaddhâng dâ' ka orèng sè naza' ka'dinto. Misalkan ètanya'aghi, manabi paddhâng anapa? Manabi ampon èpapaddhâng kennengnganna sè è sowarghâ kaangghuy orèng sè bâkto naza' sakaratul maut, dhâbuna ulama ka'dinto aya' kadhiyâ'â carètana Nabbhi Yusuf alaihissalam. Kadhi napa carètana Nabbhi Yusuf? È dhâlem Al-Qur'an ècarèta'aghi. È bâkto Siti Zulaikha ngonjhâng bâbinè'-bâbinè' pembesar Mesir. Bâdâ sè ngoca'aghi riwayaddhâ 40 orèng èonjhâng ka istana. Saamponna sadhâjâ padâ longghu è pasemowan sareng Siti Zulaikha, per orèng ka'dinto èangka'è pèrèng, è attasanna bâdâ apel sareng laddhing. Saamponna sadhâjâ ampon ranta, Siti Zulaikha adhâbu dâ' ka sadhâjâ, "Ngèrèng sadhâjâ kaator. Nyo'ona sadhâjâna èyatorè." Ampon èsèksèk sè nyamana apel, karna lengkap bân laddhing. È bâkto orèng bâbinè' ghellâ' padâ nyèksèk apel, Siti Zulaikha adhikanan ana' angkaddhâ Nabbhi Yusuf. "Cong, kalowar, Na'. Arèya orèng-orèng bâbinè' Messer rèya terro taowa ka salèrana bâ'na." Aherra Nabbhi Yusuf èpakalowar. Seddheng kalowar, Allah nyarèta'aghi dhâlem Al-Qur'an, "Falamma ra'ainahu," è È bâkto bâbinè'-bâbinè' Messèr nèka nèngalè dâ' ka salèrana Nabbhi Yusuf, akbarnahu, takerjhât ta' èkennèng alang. Bânnè pèra' takerjhât. Wa qatta'na aydiyahun, abâ'na ta' apangrasa jhâ' èsèksèk ka'dinto bânnè apel, tapè aydiyahun, ghârighi'na ka'dinto sè èsèksèk. Qatta'na nèka artèna sampè' togel, bânnè coma èsèksèk kolè'na, bhunten, togel ka'dinto. Misalkan bâdâ orèng atanya, "Masa' ta' sakè' jhâ' ètogel addhing?" Sakè' mon masalah sakè'na. Coma para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sanaossa ètogel kalabân laddhing ka'dinto sakè' lowar biyasa, tapè ka'dinto bisa kala sadhâjâna karna ngoladhi kobâsana ngoladhi salèrana Nabbhi Yusuf alaihissalam. Saèngghâna kobâsana ngoladhi salèrana Nabbhi Yusuf bisa makala dâ' ka sakè'na tanang èsèksèk kalabân laddhing. Napa hubunganna kalabân sè ghellâ'? Èngghi, orèng sè lebur ka pangajiyân è bâkto sakaratul maut, èngghi, sakaratul maut ka'dinto lakar jellas sakè'. Bahkan ulama adhâbuwâghi sakè'na alebbidân dâri ècacca 300 kalè peddhâng. Namong manabi ampon tempaddhâ, kennengnganna, sowarghâna èpapaddhâng bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ dâri sakèng kobâsana ngoladhi sowarghâ, rassa sakè'na èdhâbu' sakaratul maut, kala dâ' ka kobâsana ngoladhi sowarghâ, saèngghâna orèng sè lebur ka pangajiyân mèsem bilâ ampon dâpa' dâ' ka sakaratul maut, insyaallah husnul khatimah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi. È sèttong bâkto, Nabbhi Mosa alaihissalam mator pètanya dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, abdhina bâdâ bhârâng sè ta' èkangartè." "Apa, Mosa?" "Kadhi ka'dinto, Ghustè. Sadhâjâ manossa dâri bârâ' ka tèmor, dâjâ ka lao' sampè' arè kèyamat, sadhâjâ sè nyèpta ka'dinto ajunan." "Iyâ, teppa'." "Sadhâjâ sè arajhekkè'è ka'dinto ajunan." "Iyâ, teppa'." "Sadhâjâ sè ngurus bân sè arabât ka'dinto ajunan." "Iyâ, teppa'." "Sè ta' èkangartè abdhina, Ghustè. Aponapa bilâ ampon dâpa' dâ' ka akhèrat? Aponapa bilâ ampon dâpa' dâ' ka arè kèyamat? Ma' pas èbhidhâ'-bhidhâ'âghi sareng ajunan. Bâdâ sè èpamaso' ka sowarghâ, bâdâ sè èpamaso' ka naraka. Padahal sadhâjâ sè arabât ajunan, sè abâdhi ajunan, sè arajhekkè'è ajunan. Ma' bilâ dâpa' ka bâkto dhi-budhi èpèsa sareng ajunan." Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pertanyaan bagus dari Nabi Musa nèka. Namong para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Allah ta' langsung aberri' jâwâbhân dâ' ka Nabi Musa. Allah adhâbu ka Nabi Musa, "Eh, Musa, mon bâ'na kèng terro taowa ka jâwâbhânna, arèya padi rè tamen." Karna ka'dinto pakon dâri Allah, akhèrra Nabi Musa namen padi. Ètamen sadhâjâna sareng Nabi Musa padi, saamponna ètamen sadhâjâ sareng Nabi Musa èsèram. Èrabât sadhâjâna sareng Nabi Musa. Sampè' akhèrra arè aghântè mènggu, mènggu aghântè bulân, dâpa' dâ' ka bâktona nganyè, akhèrra èanyè sadhâjâ bân Nabi Musa. Saamponna èanyè, padi ka'dinto bân Nabi Musa èpèsa. Sè bâgiyân merras-merras èsabâ' ka bâgiyân kanan. Sè bâgiyân karè la assa tadâ' essèna neng è dâlem èsabâ' neng è kèrè. Pas sareng Nabi Musa èngala'aghi karong. Sè bâgiyân kanan sè merras-merras èossaè ka dâlem karong. Saamponna karong possa', karè sè bâgiyân kèrè, karè sè la assa malolo. Tadâ' bâgiyân dâlemma, tadâ' bherrâssa. Bân Nabi Musa èngala'aghi corèk, pas èobbhâr. Saamponna èobbhâr, èghindhung bân Nabi Musa sè bâgiyân kanan ka'dinto. Sedheng mangkat sakejjhâ', Allah pas marèksanè. "Antos ghâllu, Musa, ko' bâdâ tanya'aghiyâ ka bâ'na." "Èngghi, Ghustè. Ponapa, Ghustè?" "Bâ'ân sè èsoro namen padi bân engko' ro marè, la, iyâ." "Lastarè, Ghustè." "Marè èsèram bân bâ'na?" "Lastarè, Ghustè." "Kakabbhi?" "Èngghi." "Bâ'na kabbhi sè arabât?" "Èngghi, Ghustè." "Bâ'na kabbhi sè nganyè?" "Èngghi, Ghustè." "Terros kakabbhi hasèlla èpamaso' ka dâlem karong moso bâ'na, iyâ?" "Èngghi bhunten, Ghustè." "Terros bârâmma?" "Bâ' èngghi sè merras èsabâ' ka dâlem karong, Ghustè." "Mon sè karè la assa?" "Èngghi èobbhâr sareng abdhina, Ghustè." Nah, jârèya jâwâbânna sèngko'. Arapa ma' bâdâ manossa sè èobbhâr bân sèngko', bân arapa ma' bâdâ manossa sè èpamaso' ka sowarghâ bân sèngko'? Jârèya manossa-manossa sè bân sèngko' èpamaso' ka sowarghâ karna jârèya merras ruhanina, merras dâlemma. Tapè manossa sè èobbhâr ka naraka bân sèngko' jârèya karè orongnga malolo pèra'. Lowarra sè bhâghus pèra'. Lowarra sè ghântheng, dâlemma tadâ' sakalè, peppa' dâlemma jârèya. Dibân ko' apa ghunana èsabâ' ka sowarghâ jhâ' tadâ' dâlemma? Èobbhâr ka naraka moso sèngko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkana sèttong bâkto Luqman Al-Hakim ka'dinto adhikanan pottrana, "Ya bunayya, cong, innan nasa thalathu athlath." Kaènga'è, cong, tegghu' ghâbây èlmo. "Innan nasa thalathu athlath," manossa rèya, cong, arèya bâdâ tello' bâgiyân. "Thuluthun lillahi," sapertello' manossa sè partama rèya neng è dâlem bhâdhânna rèya lillahi, bâdâ sè andi'na Allah bân bhâkal abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa thuluthun li nafsihi," sapertello' sè nomer duwâ' dâri manossa rèya, cong, arèya li nafsihi, kaangghuy abâ' dhibi'na, bân jârèya abâli dâ' ka abâ' dhibi'na. "Wa thuluthun lid-dudi," kaènga'è, cong, sapertello' sè terakhir dâri manossa arèya bâgiyânna ola' rè. "Fa amma ma lillahi," tong-sèttong sè andi'na Allah bân bhâkal abâli dâ' ka Allah, cong, "faruhuhu," ruhanina manossa. Bâgiyân dâlemma manossa jârèya èparèngè dâri Allah bân paghi' dhiyâ dâpa' ka bâktona bhâkal abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa amma ma li nafsihi," tong-sèttong sè andi'na manossa, cong, bân bhâkal abâli ka manossa jârèya, "fa amaluhu," kalakowanna. Kalakowan bhâghus bhâkal abâli bhâghus ka abâ'na, tapè ngalakonè jhubâ' abâli jhubâ' ka abâ'na. "Wa amma ma lid-dudi," kaènga'è, cong, tong-sèttong sè andi'na ola', "fa jismuhu," bhâdhân lowarra manossa, orongnga manossa jârèya, jârèya bâgiyânna ola' lakar jârèya. Paghânthengngè orèngnga, parajâi orèngnga, pasoghâ'i orèngnga, jârèya lakar andi' bâgiyân jârèya. Lid-dudi, andi'na ola', yâ. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Manabi ngajhi dâri dhâbuna Luqman Al-Hakim, bhâdhân kaulâ dhibi' terutama. Anèka sè èkasibuk sabbhân arè, sè èkarèpot sabbhân arè, sè èkalello sabbhân arè, ka'dinto bâgiyân lowar. Lalak sakonè' mandi tello kalè saarè. Lapar sakonè' langsung jurusan dâpor, kare. Andi' pèssè ka bârung. Bâk bânnya' ka Sumenep satè, kare. Mon urusan jasmani. Artèna mon urusan bhâdhân lowar, ta' aotang bhunten ka abâ' dhibi'. Bân ka'dinto sè palèng karèpot. Padahal mon noro' dhâbuna Luqman Al-Hakim, sè èmaso'è satè, sè èsabonè, sè èsampo, abâliyâ ka emma? Andi'na pasèra? Onèng mon polana. Sadhâjâ onèng. Bahkan dân kaulâ pernah ngèdhing artis ka'dinto, bâdâ artis. Ta' osa nyebbhuttaghi nyamana, tako' aghâibâ. Bâdâ sèttong artis sampè' maso' koran ka'dinto. È dâlem arabât bhâdhânna, dâri urusan obu', buku', sampè' urusan koko, sampè' ka urusan soko, ka'dinto bân bulân 25 juta. Mandhâ'na apanantan ola' neng è bâbâ sè ngambâ'. Ghi napa èngghi? Para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Tapè mon bâdân kaulâ ka'dinto ètanya'aghi, sèra bhâi sè atanya, "Bâ'na odi' dhunnya arèya nyarè ridhâna sapa?" Anèka langsung ta' osa ragu ajâwâb, "Iyâ jellas nyarè ridhâna Allah." Mon jâwâbânna teggas nyarè ridhâna Allah. Tapè para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, mon lakar orèng odi' nyarè ridhâna Allah, kodhuna sè èparanta, kodhuna sè palèng èoros, tong-sèttong sè abâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto ruhani. Karna erroh ka'dinto dâri Allah, bân ka'dinto paghi' sè bhâkal abâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka èstona sè parlo. Tapè jhâ' dhâng-kadhâng nyo'on sapora ka'dinto. Dhâng-kadhâng orèng ka'dinto bhuru enga' ka rohna ka'dinto bilâ adhingghâl omor. È ka'emma buktèna? Èngghi. Èdhâtengngè tatangghâ, èngonjhângaghi kèyaè, pas bhuru sè kèyaè ngoca', "Al-Fatihah ila ruhi." Bhuru enga' ka rohna bhuru. Dâ' emma molaè ri'-bâri'na. Ma' tadâ' sè Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para ajunan sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Mangkèn sè parlo èkaandi' sareng bâdân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ kaangghuy pangajiyân maulid ka'dinto. Kadhi ponapa carana mamerras bâdân, mamerras ruhani, saèngghâna abâ' tamaso' dâ' ka orèng sè paghi' èmaso'aghi dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palèng sakonè', palèng sakonè' duwâ' jâwâbhân ka'dinto èparèngaghi Allah. Ponapa ka'dinto? "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Duwâ' tegghu'. Duwâ' èssè'aghi dâ' ka ruhani, insyaallah bhâkal èangkat dârâjhâddhâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâkal dhâddhi orèng merras è ajunanna Allah, bhâkal dhâddhi orèng paju è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè duwâ' ka'dinto? Alladzina amanu, sèttong, ruhani èssè'è kalabân iman. Misalkan bâdâ sè atanya, "Kadhi napa carana ngèssè'è iman?" Kadhi ka'dinto. Bhâdhân kaulâ parlo ngatorraghi orèng aibâdâ dâ' ka Allah. Orèng aibâdâ dâ' ka Allah ka'dinto, nyo'on sapora, ka'dinto bânnè urusanna ora'. Bânnè urusan tenaga. Conto, akadhiyâ ibâdâ powasa. Bânnya' na'-kana' ngodâ sè ngora', bânnya' na'-kana' ngodâ sè hebat tenagana, mon soro alari luar biasa, la ka nas-panas arè nèka kowat alari, tapè bilâ bâb powasa, ka'dinto bâdâ sè ta' kellar apowasa. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' napa bâdâ? Tapè sabâligghâ, bâdâ kaè seppo, koros orèngnga, ora'na ta' patè kellar, dhâng-kadhâng ma' entara kosè alari, ajhâlân ta' dâpa' satengnga kilo ampon ngangsor ampon. Tapè dhâng-kadhâng karna ampon bâdâ panggilan dâri Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," karna bâdâ dhâbuna Allah, dhikanana Allah, èjâ-kajâ kaè ka'dinto apowasa. Bâdâ napa tadâ'? Jhâ' sakènga urusan ibâdâ, urusan ora', maka tantona sè palèng kellar kaangghuy apowasa na'-kana' ngodâ ka'dinto. Tapè karna urusan ibâdâ bânnè urusan ora', tapè urusan, "Ya ayyuhalladzina amanu," urusan iman neng è dâlem atè, saèngghâna bânnè orèng sè apowasa ka'dinto karna ora'na, tapè karna bungkolla iman sè bâdâ neng è dâlem atè. Mon polana sè na'-kana' ngodâ nèka, puh, mon soro trek-tregan luar biasa. Mon soro atinju, masya Allah. Tapè karna imanna bâk setruk, bilâ bâb powasa adâ' ta' kellar. Lèmbâr langsung. Èngghi napa èngghi? Torè ngallè ka bab sè laèn. Nèka buru powasa. Bab bhâjâng. Ta' èkala'a sè bhân arè ghâllu. Èkala'a sè bhân minggu. Jum'adhân. Anèka conto pèra'. Orèng ajum'adhân ka'dinto bâktona insyaallah sekitar sajjhâm. Bâktona. Lakona sajjhâm. Kalakowanna ka'dinto ta' sampè' makalowar pello, bhunten. Ju'-toju' ngèdingngaghi orèng akhutbah. Kalakowanna sajjhâm bâktona, lakona ju'-toju'. Kennengnganna cellep, è attas bâdâ ghentèngnga, bâdâ kipassa, è bâbâ ka'dinto keramik. Ka'dinto sè la pon kennengngan nyaman, bâktona sakejjhâ', lakona ghâmpang ta' makalowar pello, bânnya' sè ta' entar ka Jum'adhân. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Tapè coba mangkèn ka urusan kadhunnya'an. Toron ka tasè' ka'dinto. Bânnè sajjhâm bâktona bânnè. Bahkan dâri ghi' lagghu sampè' ka para' sorobbhâ arè, lakona tadâ' ghentèngan è attas, panas ka'dinto. Tadâ' kipassa sè la bâriyâ. È bâbâ bânnè keramik sè la bâriyâ. Betta nèng ka'dissa'. Saarè bhenteng ka'dinto. Sabbhân arè atompo'an orèng alako. Full 24 jam. Mon urusan lako, ngora' ka'dinto. Tapè mon urusan entar ka Jum'adhân, sajjhâm pèra'. Kalesma ka'dinto. Ghi napa èngghi? Tapè bâdâ ka'dinto ghi. Dhi bânnè urusan ibadah, bânnè urusan ora'. Bânnè malolo urusan sehat. Tapè urusan iman sè bâdâ neng è dâlem atè. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pernah bâdâ carèta, bâdâ kèyaè andi' tegghâl, andi' sabâ, lowas sekitar sahektar. Sèttong bâkto kèyaè ka'dinto nyarè kolèyan. Saamponna mènta sarèyaghi pas mangghi kolèyan. Kolèyan dâteng adhâbu sè kèyaè, "Ko' mènta tolong ka bâ'na, engko' sabâ rowa tebbhâ'âghi. Pas sampè' marè, mon ta' sampè' amarè, bâ'na jhâ' entar ka engko' dânjâ. Dhipa marè ghâllu, biyâ la marè dâgghi'. Misalkan satèya la kol 7 rèya, para' kol 7, lakonè. Dâgghi' biyâ la marè jhâ' pokol bârâmpa, kol 4 otabâ kol 5, dânjâ bâ'na. Bân sèngko' èbâjârâna." Èngghi, Kèyaè. Mangkat ka sabâ. Amponna tebbhâ'ân. Molaè dâri ghi' lagghu. Karna bâk lèbâr sabâna, sampè' para' sorop arè buru marè. Cabis dâteng ka Kèyaè. "Ampon, alhamdulillah, lastarè, Kèyaè." "Oh, iyâ. Engko' terro atanya'a ka bâ'na." "Èngghi, Kèyaè." "Bâ'na biyasana bân orèng èbâjâr bârâmpa biyasana?" "Ghi' amacem, Kèyaè. Bâdâ sè 70, ghi' bâdâ sè 80. Mon dâri sèngko' bâ'na 100.000." "Èsto, Kèyaè?" "Iyâ, 100.000." "Kèng mon lagghuna bâ'na dâteng polè dânjâ, bân sèngko' èbherri'ana alako sè adhâmmangan du kalè lipat, 200.000." "Ongghuwân, Kè?" "Iyâ." "Kor dâteng lagghuna." "Siap, Kè, rebbheng. Bânnè kol 7 rebbheng, Kè." "Iyâ la." Ampon, jhâ' pon 200.000, ma' entara ngakan lèya'-lèya'. Entara lako berrâ'-berrâ', jhâ' kèyaè adhâbu, adhâmmangan dâri sè bâri'. Ampon èparebbhengngè dâteng. Siap, jhâ' mola. "Èngghi, Kèyaè, ponapa kèra-kèra ka'dinto lakona, Kèyaè?" "Enjâ' lakona dhâmmang, dhâmmang parana." "Ponapa, Kèyaè?" "Arowa bâdâ masjid, kan?" "Èngghi, Kèyaè." Aodu'. Marè aodu', maso' ka masjid ngantos bâkto duha. Bilâ maso' duha, abhâjâng. Marè abhâjâng ngajhi Qur'an bâ'na. Odi'i kèpas sala è dâlem sampè' dhuhur dâgghi'. Marè abhâjâng dhuhur, ngajhi polè Qur'an sampè' ghân asar, dâgghi' bilâ asar, toron bilâ marè abhâjâng asar, dâri sèngko' 200.000. "Dhu, ta' sanggup, Kèyaè." "Apana ta' sanggup? Bâ' Bâri' bâ'na kan 100.000 dâri engko' pèra'. Lakona dâri pokol 7 sampè' ka para' soro parè. È attas tadâ' kipassa. Arè nyonar santa' ka bâ'na bâri'. Bughighâ katercelleng. Endâ' 100.000 bâ'na. Satèya. Bâ'na ju'-toju' pèra'. Sampè' ghân asar 200.000 ta' endâ'. Ampon, sapora, Kèyaè. Palèmana, Kèyaè? Molè ka'dinto. Ta' kellar. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, para ajunan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Orèng mon atèna ruhanina ka'dinto ècèp-cèbi kalabân iman, èsambhungngaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto larang arghâna. Akadhi ka'dinto. Dhâddhi, sambhungan dâ' ka Allah sè Maha Agung, sambhungan dâ' ka Allah sè Maha Molja, adhâddhiyâghi orèng nèka bhâkal èmolja'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamma contona? Ta' osa jhâu, dhân kaulâ ngala' conto. Ghân Qur'an. Nèka bâdâ kertas duwâ'ân. Kertas duwâ'ân. Angghep padâ kertas kosong. Kertas duwâ'ân nèka sè kertas sè partama, ka'dinto èssè'è kalabân Al-Qur'an. Dhâddhi, saèngghâna kertas nèka mangkèn ampon aèssè Al-Qur'an, asambhung kalabân Al-Qur'an. Kertas sè partama. Para ajunan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kertas sè nomer duwâ' nèka jhughân èssè'è tolèsan. Tolèsan napa? Laten, napa matematika, napa bhâsa Inggris. Nèka kertas sè nomer duwâ'. Nah, walaupun padâ-padâ kertas, tapè sè nongko' dâ' ka kertas bhidhâ. Sambhunganna kertas nèka bhidhâ, ka'dinto bisa dhâddhi bhidhâ arghâna dâ' ka kertas kasebbhut. Manabi kertas sè partama sè ètongko'è Qur'an, ta' osa satebbhuk ghâgghâr, salembâr ghâgghâr neng è tanèyan, ka'dinto èkala' bân orèng èsèyom. Ghi napa èngghi? Padahal kertas coma. Ma' bisa èsèyom? Èngghi. Bânnè nyèyom kertassa, sakèng kertassa ampon andi' sambhungan kalabân bhârâng molja, saèngghâna kertassa noro' molja. Tapè kertas sèttonganna sè aèssè tolèsan bhâsa Inggris matematika, ghâgghâr misalkan ka bâbâ. Kèra-kèra bâdâ sè nyèyom? Palèng bilâ pon lastarè ajhâr èsebbit-sebbit ghâbây buntu'na kacang pas ghânèka. Ghâbây serbet palèng ghânèka. Ma' bisa èngghi, arghâna bhidhâ ampon. Sambhunganna bhidhâ. Dhâddhi, napa sè èsambhungè, manabi sè èsambhungè bhârâng molja, masthè noro' molja. Conto polè, lebbi ghâmpang. Akadhi nèka aèng nèka, mompong bâdâ è adâ'ân. Aèng Aqua, anèka angghep arghâna 5.000. Sèttong 5.000. Dhân kaulâ ngobângè duwâ'ân, berarti 10.000. Nah, sareng dhân kaulâ sè sèttong, sè sèttong nèka, mon polana asalla padâ-padâ 5.000. Tapè dhâggi' manabi bâdâ sambhungan laèn, ka'dinto laèn arghâ dhâggi'ân. Sè sèttong èpondhut sareng dhân kaulâ. Pas ècabissaghi dâ' ka ghuru, dâ' ka kèyaè. Abdhina nyo'ona du'a barokah ka'dinto kèyaè. Aherra aèng ghellâ' sè sèttong èbukka' sareng kèyaè kodhungnga, pas èsambhungngaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsambhungngaghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saamponna èpabâli sè nyamana aèng ka dhân kaulâ, insyaallah ta' kèra asallem 5.000 ka kèyaè bhunten. Palèng sakonè' 20.000, atau bahkan 50.000, atau bahkan 100.000. Ma' bisa arghâna naè' èngghi ampon èsambhungngaghi dâ' ka bhârâng molja sareng kèyaè. Saèngghâna arghâna noro', mon sè sèttong nèka èngghi pagghun 5.000, sapa mellèya 20.000? Sapa mellèya 100.000? Ma' pagghun èngghi, karna sambhunganna tadâ'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, artèna orèng seppo andi' kawâjibhân ka ana'na bânnè pèra' urusan jasmani. Karna bân Allah orèng seppo èparèngè ana' ka'dinto lengkap bân ruhanina. Saèngghâna orèng seppo mon andi' ana' coma memperhatikan bâgiyân lowarra, memperhatikan bâgiyân perhiasanna, ka'dinto berarti ta' andi' tanggung jawab sè lengkap dâ' ka ana'. Dhâng-kadhâng bâdâ nyo'on sapora, ento. Bâdâ orèng seppo ngoca' ka tatangghâna, Engko' alhamdulillah satèya, ta' andi' otang la dâ' kana'. Apa? Bâ iyâ, Vario la marè. Bân taon la mèrè jârèya la. Kemma ghi' kalambhina nèzar. Nah, sè èbitong coma bâgiyân lowarra malolo. Acora' ka ana' ta' andi' otang. Ta' pernah orèng seppo nèka memperhatikan jhâ' sè adhâddhiyâghi ana' maso' naraka napa sowarghâ bânnè urusan la mèrè. Sè adhâddhiyâghi ana' ontong otabâ molja bânnè urusan kalambhi. Tapè urusan bâgiyân dâlem ka'dinto. Mon urusan ruhanina mapan, maka insyaallah orèng seppona bhâkal dhâddhi orèng mapan neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna manabi bâdâ orèng seppo ta' kellar kaangghuy manjhâghi ruhanina, maka kodhu bân wajib terraghi dâ' ka ghuru. Molaè dâri ghuru mosolla langghâr, akadhi ustad kawan ka'dinto. Ta' mampu misalkan lastarè neng è bab dhâsarra, atorraghi dâ' ka pondhuk. Kawâjibhân orèng seppo ka'dinto. Kawâjibhân orèng seppo. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ka'dinto sè partama, mon terro mamerrasa atè. Sè nomer duwâ', "Walladzina utul ilma darajat." Mon terro matèngghiyâ dârâjhâddhâ ana', mon terro maparaddhuwâ ana' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èssè'è kalabân èlmo. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, orèng mon ta' andi' èlmo, nèka nyo'on sapora nèka. Orèng mon ta' andi' èlmo, ka'dinto ghâmpang odi'na èco-koco bân orèng. Ta' osa ka èlmo aghâma. Ghân èlmo bhâsa, ta' ngartè ka èlmo bhâsa, ta' tao ka èlmo bhâsa, ghâmpang èco-koco orèng. Onèng dâri ka'emma, dân kaulâ pernah andi' carèta. Dân kaulâ lambâ' abit bâdâ è Jhâbâ. Dân kaulâ andi' kanca orèng Sampang. Orèng Sampang kancana kaulâ nèka kennal bân roco sareng orèng Jhâbâ. Orèng Sampang nèka ta' onèng ka bhâsa Jhâbâ. È sèttong bâkto atanya ka kancana sè roco nèka, "Kè', engko' ompamana lèbât neng è adâ'ânna orèng Jhâbâ, sè kèra-kèra èkoca'a bhâghus tatakramana rèya, kèra-kèra engko' neng bârâmma?" Ca'èpon sè orèng Sampang ka orèng Jhâbâ. "Oh, ghâmpang." "Bârâmma?" "Yâ, mon bâdâ orèng neng è dâ'enna, nyèsè bâ'na." "Oh iyâ, terros?" Pas ngoca', "Mon lalakè', sagawon, Pa'. Mon bâbinè', sagawon, Bu'." "Oh iyâ, iyâlah, kalangkong yâ. Ko' lagghuna mon la lèbât-lèbât neng è ca-kanca rowa, engko' nga' jârèya." Ampon, akhèrra kalagghuwânna mangkadhâ kuliah. Tas ampon èghindhung. Lèbât neng è adâ'na bengko, pa'-reppa'na bâdâ èbhu asapowan neng è adâ'na bengkona. Ampon, karna ampon ollè èlmo bâri', langsung nyèsè ka'dinto. Nyèsè pas ngoca', "Sagawon, Bu'." Ma' pas atolè sè èbhu ghânèka. Panebbhâna èkoteppa'aghi. Buru sè kancana kaulâ nèka. Apana sè sala? Nyèsè la marè. Ngoca' sagawon la marè. Ma' ghi' èkotebbhi panebbhâ ko'. Akhèrra, karna ta' ngartè, atanya dâ' ka orèng laèn, orèng Jhâbâ, tapè sè ta' roco. "Eh, Pa', dân kaulâ bâdâ parlona ka sampèyan, Pa'." "Apa?" "Dân kaulâ buru lèbât neng è adâ'ânna èbhu asapowan. Terros, bâ'na ghi' nyèsè kaulâ, Pa'." "Iyâ, teppa' jârèya." Pas kaulâ ngoca', Pa', "Sagawon, Bu'." Pas atolè èbhu ghânèka. Ta' panebbhâna èbâtekaghi ka dân kaulâ. Pas ngoca' sè orèng nèka, "Pojhur ta' ètarabi bâto bâ'na." "Bâ'na apana?" "Bâ'na tao ka artèna sagawon?" "Bhunten." "Sagawon dâ' artèna patè'." Ka' ko sè nyèsè pas ngoca', "Patè', Bu'." Iyâ ètarap bân orèng bâ'na, Cong. Anèka ta' tao ka bâb bhâsa, ta' onèng ka bhâsa, èco-koco bân orèng. Èngghi mon ghi' urusan dhunnya èco-koco orèng, palèng per-tamper palèng. Palèng èghighiri mon urusan dhunnya. Tapè mon sè èco-koco urusan aghâma, anèka bânnè urusan per-tamper nèka, ghâdhur nèka. Urusan bân malaèkat nèka dhâggi'ân. Mon ta' onèng dâ' ka urusan aghâma. Napa bâdâ contona? Bâdâ. Tapè dhimèn nèka. Dhimèn terjadi sabellunna taon 2009. Sampè' maso' koran. Neng è dhaèra Banyuwangi bâdâ kadhâddhiyân. È dhaèra Banyuwangi nèka bâdâ sèttong orèng tokoh masyarakat. Bu-dhâbuna ka'dinto ètondu'i bân orèng. Artèna orèng nèka mellè ka bu-dhâbuna. Orèng nèka, nyo'on sapora, nyamana Samsuri. Ompamana bâdâ sè padâ, nyo'on sapora, nèka pèra' ghun nyama pèra'. Bâdâ ghi. Bhunten, saporana, bânnè dhân kaulâ nyinggunga, karna nèka kadhâddhiyân nyata nèka. Samsuri nèka lebur atirakat. Nyeppè-nyeppè ka'dissa'. Pas sèttong bâkto ollè alamat. Ollè lamat. Ampon, cè' pon bânnya' massana, bânnya' orèng-orèng sè parcajâ ngoca' Samsuri nèka. "Arèya engko' malemma ollè lamat rèya." "Lamat ponapa?" "Arèya ca'na sè dâteng ka sèngko', kèyamat rè para' rèya. Sè dâteng insyaallah kèyamat rèya tangghâl 9, bulân 9, taon 2009, jhâm 9. Dhâddhi pong-pong la arèya la para'-para', ma' ollè pendhâ nyèp-cèbi ka dhunnyana, molaè dâri satèya ayu kocèl jhuwâl." Ca'èpon sè Samsuri, "Bâ' nèka ongghun, bâh, adâ' burungan rèya. Yâ la lamat bâ'na rèya." "Puh, ta' jhâng burungan, bânnya' orèng ajhuwâl tegghâl. Bânnya' orèng ajhuwâl sepeda motor, emmas-emmas neng tanangnga èkot-kot ka'dinto. Èjhuwâl, kabhuru ca'èpon, tako' kabhuru kèyamat, saèngghâna ta' nyèp-cèp ka dhunnyana, saèngghâna ka'dinto pèssè-pèssèna èkabelli nasè', èkabelli napa, èpakennyang ka'dinto. Karna para' kèyamat." Ampon. Samsuri ngoca' polè, "Arèya ca'na kaangghuy masalamet sèngko' moso bâ'na dâri leddhu'na kèyamat, adâ' jhâlân polè. Bâdâ sèttong kennengngan nyamana Gua Selawat. Dhâddhi mayu' sabellunna neng è tangghâl 9 jârèya, areng-bhâreng mayu' maso' ka Gua Selawat." Ampon. Akhèrra saponapa polo orèng ghânèka sè parcajâ ka Samsuri maso' ka dâlem Gua Selawat. Ngèbâ obur, ngèbâ jhâm. Saamponna dâpa' ghân tangghâl 9, dhâk-jhâdhâghân atèna. "Dhu, bârâmma dhâggi' ta' iyâ? Arèya la para' kol 9 rèya. Bârâmma jendhur arè kèyamat rèya." Ampon. Dâpa' kol 8, buh, ampon, ghâridhu neng è dâlem pon. Padâ adhungngo' neng è lobângnga gua, bârâmma leddhu'na kèyamat. Sè ca'na orèng kassa' dâri bâlâ èsaloy ka tèmor, dâjâ èsaloy ka lao'. Neng terro neng gua. Pèra' ghun ngabâssaghi neng TV lambâ' jhâ' mola. Akhèrra nèka ampon èantos. Dâpa' ka pokol 9, tes. Ta' leddhu' bhunten. Bâdâ sè ngoca', "Oh, bânnè. Arèya bânnè jhâm dhunnya rèya. Jhâm langngè'. Antos dhâggi'ân polè." Èantos. Sampè' ka dhuhur, ta' leddhu'. Sampè' ka asar, pagghun ta' leddhu'. Ma' pas bâdâ neng è antarana orèng ghâpanèka akarettek neng è dâlem atèna. Arèya sènga' èdâng-bâdâng bân Samsuri, yâ. Karè maso' ka dâlem gua molaè bâri' kosè aènep. Pas kasèta pagghun ta' leddhu'. La, engko' kalowara bângo'. Kalowar nèka. Kalowar entar ka kantor polisi, pas ngoca' ka Pak Polisi, "Pak Polisi, anèka bâdâ peresahan masyarakat. Masyarakat nèka dhunnya-dhunnyana èjhuwâl, emmas-emmassa èkotkot, ca'èpon Samsuri, kèyamat leddhu'â. Sampè' ka mangkèn nèka para' soro parè, kèyamat ta' leddhu'-leddhu'. Samsuri mangkèn bâdâ neng è Gua Selawat, nyo'ona kalènthongngaghi, Pak." Èntarè moso polisi. Èkalènthong, èmaso' ka dâlem penjara. Nah, para junun sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkèn dhân kaulâ ta' acarèta Samsuri na ghâllu. Angghep Samsuri nèka satengnga 12, ta' patè bârâs. Ghâllu, na. Maksod dhân kaulâ, ma' bâdâ polowan orèng ghânèka sè parcajâ ka cacana Samsuri. Ma' bâdâ orèng sè sampè' bângal ajhuwâl tegghâlla ghârâ-ghârâ cacana Samsuri. Napa masalana? Sèttong pèra'. Karna orèng-orèng sè noro' Samsuri nèka ta' tao dâ' ka èlmo aghâma. Jhâ' sakènga ajhâr èlmo aghâma, anèka ta' osa nyongka' kètab sè tebbel, bhunten. Bâdâ kètab tèpès, nyamana Hadis Arba'in. Hadis nèng nomer 2 ka'dissa' bâdâ carèta antara Malaèkat Jibril sareng Kanjeng Nabi. Malaèkat Jibril atanya ka Kanjeng Nabi bâkto ghâpanèka, "Ya Rasulullah, akhbirni anis sa'ah." "Dhu, Kanjeng Nabi, dhân kaulâ terro onènga kiyamat nèka bilâ?" Ca'èpon sè Malaèkat Jibril atanya ka Kanjeng Nabi. Qala, Kanjeng Nabi adhâbu, "Mal mas'ulu anha bi a'lama minas sa'il." Dhu, Malaèkat Jibril, anèka sè ètanyaè bân sè atanya padâ ta' tao nèka jhâ' bilâ kiyamat. Anèka nèng è kètab. Dhâddhi Malaèkat Jibril, ratona malaèkat sè onèng dâ' ka urusan wahyu, sè ngaterraghi wahyu dâri Allah ka Kanjeng Ghustè. Kanjeng Nabi orèng sè palèng semma' dâ' ka Allah, ratona para nabi, ta' onèng jhâ' bilâ kiyamat, Samsuri pomaseppo. Malaèkat Jibril nèka pon, orèng langngè' ta' tao jhâ' bilâ kiyamat. Kanjeng Nabi sè lako ètoronè wahyu bân Allah, ta' onèng jhughân jhâ' bilâ kiyamat. Ma' pas orèng Banyuwangi sè tao ka kiyamat. Bânnè, maksodda dhân kaulâ mè' tako' dhâggi' bâdâ Samsuri laèn maso' kanjâ. Pas apangomoman jhâ' kiyamat, jhâ' parcajâ, lècèk dâbâk ghânèka. Tadâ' hatta ulama sakalè sobung sè onènga jhâ' bilâ kiyamat, karna ka'dinto urusanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Cokop, ghi? Bâdâ polè kadhâddhiyân nèka. Anèka saamponna ghânèka, ampon. Sekitar taon 2013. Bâdâ Islam anyar. Islam anyar nèka nèng è perbatasan Jawa Sunda. Saèngghâna nyamana aghâmana aghâma Islam Jasun. Ja nèka Jawa, Sun nèka Sunda. Nah, aghâma Islam sè anyar nèka, anèka andi' nabi kèya, bâdâ nabina. Kan bânnya' mangkèn nèng TV-TV kassa', orèng ngako nabi kassa'. Nah, anèka bâdâ nabina kèya. Sakèng nyamana nabina èngghi ka'dinto Tukimin. Ampon tèngghu. Anèka nyata, bânnè ca'-kaca'na nèka. Nyamana nabina Tukimin. Saamponna sabâgiyân kèyaè ngèdhing kabhâr nèka, adhâbu sè kèyaè, "Enjâ' Tukimin, ma'dhu-ma'dhu. Èèdhingngaghi dhâri nyama bi' pon ta' maso' nèka, pon." Jhâ' sakènga nabina bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èbâcaè sholawat, ghâghâ' ka'dinto. Kobâsa. "Ya Rabbi shalli ala Muhammad." Ghântheng. Coba mangkèn ghântè. "Ya Rabbi shalli ala Tukimin." Kan ta' maso' sakalè mon dhâri segi nama. Adâ' la sunè. Ta' onèng bârâmma mon ompamana kompolan, pas dhâggi' kan bâdâ ngèrèng nèka sholawaddhâ. Kan mon sè dhân kaulâ sareng ajunan kan nyaman ghâllu kan. Ghi ngèrèng, "Allahumma sholli ala Muhammad." Kan ghâmpang. Ta' onèng mon kelompok ghânèka bârâmma. "Allahumma sholli ala Tukimin." Ta' maso' sakalè, bhunten. Nah, para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mon urusan Tukimin nèka angghep memori penno ghâllu. Artèna ampon hang ampon. Ngako nabi nèpon. Sè èmaksod dhân kaulâ, ma' ghi' Tukimin nèka andi' ommat jumlahna atosan lebbi. Anapa ma' endâ' dhâddhi ommaddhâ Tukimin sè 100 nèka? Ma' bisa. Alasanna sèttong pèra'. Ta' andi' dhâsar èlmo aghâma. Jhâ' sakènga ajhâr bân orèng seppona lambâ' èmaso'aghi ka pondhuk, èmaso'aghi ka madrasah, èmaso'aghi ka langghâr, ka'dinto ta' osa kètab rajâ, bhunten. È kètab Safinah nèka bâdâ ampon. È baris nomer 4 nèka. "Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin." Dhâddhi Kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyyin panèka di-budina para nabi, Bungkasanna para nabi. Tukimin wa matowa. Dhâddhiyâ nabi kèya. Dhâddhi artèna para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Intina poko'na mon orèng ta' andi' èlmo, napa-napa polè èlmo aghâma, maka masthè ghâmpang èco-koco orèng. Èngghi mon urusan dhunnya, urusan per-tamper pèra'. Tapè mon urusan akhèrat, anèka urusan mardhâ ka'dinto. Urusan naraka ka'dinto. Mon pas ta' onèng dâ' ka bab èlmo. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para ajunan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâddhi mangkana sampè'-sampè' Raja Iskandar Al-Zulkarnain, neng Al-Qur'an kassa' bâdâ Zulkarnain kassa', sempat sèttong bâkto ètanya'aghi bân orèng. Karna Zulkarnain ka'dinto antara amolja'aghi orèng seppo bân amolja'aghi ghuru ka'dinto arajâ'ân amolja'aghi ghuruna. Nèka Zulkarnain. Dhâddhi mon ka orèng seppona, ngormat kèya mon polana. Tapè manabi ka ghuruna, alebbidhân dâri ka orèng seppona. Sampè' ètanya'aghi bân orèng, "Ajunan manabi ka orèng seppo bân ka ghuru, ma' ngormaddhâ bhidhâ, asanta'an ka ghuru ètembhâng ka orèng seppona?" Dzulkarnain adhâbu, "Iyâ, lakar. Karna tang orèng seppo urusanna matoron sèngko' dâri langngè' ka bhumè." Artèna erroh dâri langngè' èpatoron ka bhumè nèka noro' kalabân orèng seppo binè', akhèrra toron ka bhumè, anèka urusanna orèng seppo. Malahir jhâ' mola. Tapè mon ghuru maongghâ dân kaulâ dâri bhumè, èpaongghâ ka langngè', èpabâli polè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka dhâbuna Dzulkarnain. Dhâddhi artèna, anapa mon ka ghuru ma' lebbi ta'zim dâ' ka orèng seppo? Karna nya'-bânnya'na orèng seppo coma ngurusi bâgiyân lowar, bâgiyân bhâdhân, bâgiyân jasmani sè lakar abâliyâ dâ' ka ola'. Tapè mon ghuru ka'dinto ngurusi bâgiyân marassa ruhani sè abâliyâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ruhanina mapan, ruhanina aèssè, maka Allah adhâbu, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Urusan sowarghâ, urusanna ghuru. Ghuru ngajhâri sèttong èlmo, èamallaghi bân ana', bisa dhâddhi salameddhâ dâri kobhur. Terro conto, sèttong, ambuwâ, pas. Jhâ' bit-abit. Nèka conto pèra' nèka. Molaè paddhâng dâ' ka ajunan, jhâ' antara bhidhâna orèng seppo ka ghuru jhâu. Misalkan, ghuru ngajhâri duwâna orèng jâgâ tèdung. Anèka è ma' kennengngan, insyaallah ampon èajhâri. Sakèng masalah ngamallaghi, belum tanto, ghi. Bân dân kaulâ èbukka'a mangkèn sakonè', napa parlona èlmo nèka? Conto misalkan, ghuru ngajhârraghi, "Cong, mon bâ'na jâgâ tèdung, Cong, jhâ' loppaè aduwâ." Nèka ca'na ghuru. Duwâna nga' rèya, Cong. Arabbhâ, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Anèka ghuru ngajhâri duwâna orèng jâgâ tèdung. Ka tingkadhân sè lebbi tèngghi polè, ka'dinto èajhârraghi sareng tatakramana. Dhâddhi maksoddhâ, Kanjeng Ghustè manabi jâgâ dâri abungo, ka'dinto bhidhâ sareng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè ghi' ta' andi' èlmona nèka. Mon bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ jâgâ dâri tèdung, nya'-bânnya'na ka'dinto partama kalè sè èkaènga'è langsung jurusan jeddhing ka'dinto. Karna jhujhu kemmè. Ghi napa èngghi? Partama kalè bilâ jâgâ tèdung, langsung entar ka jeddhing. Karna sè paddhâng ghi ghânèka ampon. Anèka mon orèng awam, orèng sè biyasa. Tapè mon santrè mangkèn lakar ongghu ngangghuyâ èlmona Kanjeng Ghustè lèbât parantara ghuru. Conto misalkan, Kanjeng Ghustè nèka manabi ampon abungo dâri asarèn, partama kalè sè èkaènga'è bânnè urusan jeddhing. Napa sè èkaènga'è? Sè èkaènga'è Kanjeng Ghustè partama kalè, "Alhamdulillah, kalangkong, ya Allah, abdhina ampon èpajâgâ sareng ajunan saamponna èpatèdung sè malem bhenteng." Artèna, Kanjeng Ghustè begitu jâgâ dâri asarèn, langsung enga' dâ' ka sè majâgâ. Dhâddhi bhâdhân kaulâ kan ta' onèng jhâ' abâ' nèka cora'-cora' jâgâ dhâri tèdung, jâgâ dhibi'. Bhunten. Ka'dinto bhâdhân kaulâ jâgâ dhâri tèdung, ka'dinto bâdâ sè majâgâ. Karna orèng tèdung nèka nisful mayyit, saparona orèng matè ampon. Erroh bâdâ è tengnga parjhâlânan, bilâ Allah kasokan nyabut, ampon tèdung sampè' matè ka'dinto ampon. Nah, maksoddhâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, saamponna ghuru ngajhârraghi dâ' ka santrè, "Sènga' loppaè, Cong, jârèya bâ'na dhâggi' bilâ la jâgâ tèdung, jârèya du'ana bâca." Misalkan bâdâ sè atanya, "Napa ghunana orèng ngamallaghi amalan nèka?" Anèka lalampanna Kanjeng Nabi nèka. Napa ghunana? Nah, Al-Habib Umar bin Salim bin Hafid acarèta, bâdâ orèng saamponna ngèdingngaghi èlmo nèka, dhâddhi èlmona orèng jâgâ tèdung, bilâ jâgâ tèdung mella' langsung toju'. Pas langsung akalangkong dâ' ka Allah, "Kalangkong, ya Allah, abdhina ampon èpajâgâ sareng ajunan, saamponna èpatèdung samalem bhenteng." Saghânèka bhâi, mon ta' hafal dâ' ka Arabbhâ. Nah, orèng nèka ngamallaghi èlmo nèka. Ngamallaghi. Dhâddhi akhèrra ta' pernah jâgâ tèdung kecuali akalangkong dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, alèngka mènggu, alèngka bulân, akhèrra orèng nèka adhingghâl omor. Saamponna adhingghâl omor, èpandi'i, èkafani, èsoladi, pas èpendhem. Saamponna èpendhem, orèng-orèng sè alabât ampon palèman ka compo'na. È bâkto ghâpanèka, ja'ahul malakani, dâteng duwâ' malaèkat Mungkar bân Nakir. Langsung bân malaèkat Mungkar Nakir nèka, fayuq'idanihi, pas èpatoju'. Orèng mayyit nèka èpatoju'. Seddheng èpatoju', malaèkat Mungkar Nakir nèka takerjhât. Anapa ma' takerjhât? Karna sanya'-bânnya'na orèng bilâ èpatoju' bân malaèkat Mungkar Nakir, anèka ngetter nèka. Akaton ta' andi' rèsowan. Polana salèrana malaèkat Mungkar bân Nakir nèka serrem. Jhâ' sampè' mokol, ghân acaca ka'dinto kèlap ka'dinto. Sè èkamengnga' malaèkat Mungkar Nakir, orèng nèka è bâktona èpajâgâ, ta' kocapana sè ngetter, sogâ' tanangnga èangka'. "Kalangkong, ya Allah, abdhina ampon èpajâgâ, saamponna èpatèdung samalem bhenteng sareng ajunan." Nyorot malaèkat Mungkar Nakir. Èdhulit. Mayu' tanya'aghi. "Bârâmma? Bâ' iyâ, man rabbuka? Sapa Pangèranna?" "Bâ, buru akalangkong ka sapa, jhâ' la ka Allah." "Oh, iyâ, engko' ta' iyâ. Bâ' iyâ, berarti Pangèranna Allah la." Ayo, sè nomer duwâ'. "Wa man nabiyyuka?" Ma' ghi' ètanya'aghi nabina, jhâ' jârèya kalangkona Kanjeng Nabi, jârèya. "Oh, iyâ, engko'. Marèna bârâmma?" "Patèdung polè." Èpatèdung ka'dinto. Burung sè ètanya'aghi. Gara-gara ngamallaghi èlmona Kanjeng Ghustè sè èkaollè dhâri ghuru, akhèrra orèng nèka bisa salamet dhâri sèksa kobhur, bahkan bisa salamet dhâri sèksa naraka, barokana pasèra? Barokana ghuru. Dhâddhi, orèng mon sampè' ta' ngormat bân ta' amolja'aghi ka ghuruna, insyaallah odi'na ta' kèra barokah. Tapè sabâligghâ, mon orèng ongghu-ongghu èsto dâ' ka ghuru, na'dhimaghi ka ghuru, amolja'aghi ka ghuru, insyaallah na'-kana' nèka alamat bhâkal dhâddhi orèng sè èmolja'aghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Samoghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, kong-langkong santrè-santrè sè ngajhi neng è mosolla Ainul Yakin ka'dinto bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi potra-pottrè sè soleh tor solehah, sè ngaollè èlmo sè manfaat tor barokah, kong-langkong bân Allah èpadhâddhi orèng sè molja dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Saka'dinto kirana sè bisa èatorraghi. Attas sadhâjâ kacangkolangan bhâdhân kaulâ nyo'on sapora saagung-agungnga dâ' ka para ajunan sadhâjâ, kong-langkong dâ' ka sè molja Kè Haji Abdul Khaliq, jhughân dâ' ka Ustadz Kawan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.